Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah bismillah alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natawakkalu alaihi wa nunibu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alladzi wulida wa bu'itha bi Makkah al-Mukarramah wa hajara wa tuwfiya bil Madinatil Munawwarah walladzi bi qitalil kufari wal musyrikin aqama wa nasara syari'ata wa ala alihi wa ashabihi alladzina hum ahlus sunnah wal jamaah wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil la yauma ba'da amma ba'd. Hadratal muhtaramin masyaallah kiram para alim, para sepuh, bini sepuh, ji sepuh, sepuh yuswanipun, sepuh ilmunipun, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati. Sedaya Imam Tahlil, Imam Yasin, Imam Manaqib, Imam Majelis Taklim, sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati, sedaya Jamiah Istighosah Mabul Hikmah, ugi sedaya santri Mabul Hikmah ingkang kula tresnani, ingkang kula banggakan sedaya kemawon, mugi panjang umur, paring umur ingkang berkah, rezeki ingkang gampil, ingkang halal, ingkang berkah, amin ya rabbal alamin. Sedaya kemawon nafa'anallah wa iyyakum bidharini amin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini Allah masih mencurahkan beribu-ribu rahmat, taufik serta maunahnya pada kita, sehingga pada malam hari ini kita dapat bermuajahah, berkumpul pada suatu majelis yang mudah-mudahan barokah dan selalu ditambah barokahnya oleh Allah. Amin. Mudah-mudahan selalu diberi barokah yang melimpah, bertambah manfaat, maslahat fid wa dunya wal akhirah, dalam keadaan sehat wal afiat biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Yang kedua, sholawat serta salam marilah tetap selalu dan selalu kita haturkan pada junjungan kita nabiyina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hadirin para rawuh ingkang tansah kula hormati, alhamdulillahirabbil alamin summa alhamdulillahirabbil alamin. Kita selalu memuji pada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa selalu memuji pada Allah? Karena awwalu mayyud'a ilal jannah alhamidun. Pertama kali orang yang akan dipanggil ke surga adalah orang yang banyak membaca alhamdulillah. Alhamdulillah yang seperti apa yang bisa memasukkan kita ke surga? Alhamdulillah yang selalu istiqomah fisara'i wad-dara, dalam keadaan bunga alhamdulillah, susah alhamdulillah. Kalau bunga alhamdulillah kayane kabeh tayang. Tapi nek susah alhamdulillah iku ora saben wong iku saged. Seumpama petani panene wakeh ya, tontonan kudu tontonan, tapi akeh ton maksudnya. Banyak ton, alhamdulillah, segala puji milik Allah. Ketika kita membaca alhamdulillah, artinya tidak ada yang berhak dipuji selain Allah. Sehingga kalau kali panjenengan ojo terlalu bunga ketika dipuji seorang. Bahkan para wali-wali Gusti Allah itu menghindari ketika dipuji. Bahkan ada wali-wali Gusti Allah yang namanya wali mastur.
Di pikirannya sampean terus dibablasno. Wali masturas artinya adalah wali yang ditutupi atau tertutup. Ketone kayu wali tapi wali. Ya wis sampean kan ketone wong biasa nggih. Jane wali daya warhamu kama robayani soiro wali murid wali santri. Ada wali yang ibadahnya bahkan ditutupi. Ora pengen keton ibadah. Iki wonten sing wonten niku modele. Wonten niku. Tapi aja sampean terus ora keton ibadah. Wis ora keton masjid. Ibadah ora perlu pameran. Ngajine Kang Zulmakrifat, Kang ngajine aku wis hikam lho saiki. Ki ngopo ngaji pameran ngono kuwi. Salat jamaah pameran ora sangono kuwi kowe. Aku malah kusuk dhewean. Allahu Akbar. Langsung ngantuk turu. Lagi. Jadi bisara ibadara dalam keadaan bunga alhamdulillah susah. Alhamdulillah. Ketika kita membaca alhamdulillah artinya kita memuji pada Allah, artinya tidak ada yang berhak dipuji selain Allah. Jangan bangga ketika kita dipuji seorang. Kadang ketika kita bangga dipuji orang, ini bisa melenyapkan semuanya. Wis sregep temen, wis sapa disit, lah males kelalen karo dhewe. Nah iki. Nyamuk mati merga karena tepukan tangan. Iya, Pak. Allah menciptakan nyamuk tujuannya supaya kita bisa memukul diri kita sendiri. Ora kena nyamuknya sing kena pipina wae dhewe. Segala puji milik Allah yang petani badi panen kathah alhamdulillah. Entek pangan tikus pangan wereng alhamdulillah. Ora gatel, sikil ora keblekuk nang sawah, sing panen salak ora kejuju-ri. Kene apa nggih? Nggih, mudah diucapkan tapi sulit mempraktikkan. Ngene sampeyan wis ngongkon wong tanggane ngesuk ngrewangi panen wis nggawa arit kabeh nggawa kandi. Teko sawah kok ndilalai napa? Parine entek kabeh pangan tikus. Kira-kira sing metu sikil papat apa alhamdulillah. Nah ini alhamdulillah urung depari masalahnya. Iki. Yang pedagang bati iso buka toko meneh, iso pulang meneh. Bati ane akeh alhamdulillah. Entek sedangkel-dangkele pondasine barang. Sertifikat di sekolahna malah ora beli ora lulus jadi sekolahna kon pinter malah bablas kesuwen di sekolah. Entek sedangkel-dangkele setokone alhamdulillah. Ora bingung. Penake wong iki malah nek wong ora duwe blas iki malah ora duwe lemah iki malah mayar. Udan ya ngono, terang ya ora duwe tanduran. Iya ora? Iya. Jajan nek sampean lumayan ambut terus tanduran kabeh ora udan ana sulan bingung sampean. Dibingungne karo bondo. Nah ora duwe lemah garap udan ya ngono ora ya. Nek sampean panenane kapulaga, cengkeh, kopi agi tepe ning latar, agi turu enak-enakan, udan terus gedine pol. Sampean ada malah maido Gusti Allah. Ket mau cracret barang agi turu udan gede. Sapa sing dipaido? Aja pernah ngoten niku. Alhamdulillah. Lah ning udan gede nek sampean pemene akeh ning latar mestine sampean tangi apa turu ae? Tangi nggih. Dan sementara sampean sing ora duwe pemean udan bros alhamdulillah wanget mancal temul madang ngene mak bablas brejel maning alhamdulillah ini nikmat yang sangat luar biasa. Ternyata melarat ki penak ya nek disyukur dingelmoni tapi kudu dingelmoni arti ngelmoni wahanane gresula. Kita sering ya gersulo ngaluworo protes karo Gusti Allah dengan apa cita-cita harapan permohonan yang belum dikabulkan oleh Allah. Tapi kita lupa bersyukur dengan nikmat yang telah Allah berikan pada kita. Akeh wong mlaku bae, mlakune angel. Akeh wong nyawang wis ora genah. Akeh wong sakit nang amben nganti tahunan. Nggih mboten?
Kita harus bersyukur. Nah, iki. Jadi kadang orang duwe ndadekne kula kalih panjenengan malah ayem. Sing pejabat naik pangkat alhamdulillah, dipecat alhamdulillah, ya kuwi. Saged alhamdulillah ora nek ngono kuwi. Fisara'i wadh-dharra. Dalam keadaan bunga alhamdulillah, susah alhamdulillah. Ngoten umpamane ngomong bae. Ulah Pak mbok nganam Jakarta, Malaysia, ke Singapura sekalian kerja Kalimantan. Omah doyong karep ambruk, utang akeh ora umum BRI, Suryayuda, KUR, BKK penjahat bank ini. Rungsing akhirnya. Swane kiyane wayahe ngono nyuwun toyone lu ngopo sih gratis apa ngono mburi. Mboten nurun sangune kula badhe merantau. Lha ngapa merantau? Rungsing kupinge nang omah tutup kuping lah. Lha pripun sih? Bojone ngomong bae. Ujarku tak gelangi karet, genawet. Malah njebrati rai mbok. Lah akhirnya aku tak mangkat nang Kalimantan wis. Mangkat temenan 3 bulan beli enggak duit 40 juta. Alhamdulillah. Swarga ngarep dewek. Nggih napa mboten? Iya, yo kerja apa kuwi 2 bulan 40 juta wis ora takon kerjane apa wis bengi. Mangkat maning Pak umah wis dijejekne ora doyong tapi kan urung keramik iki. Utang sebagian urung rampung. Wis mangkat maning 3 bulan beli enggak 40 juta maning. Alhamdulillah. Mangkat maning 3 bulan maning. Boleh enggak 20 juta maning. Wis kena nggo DP motor. Liyane ngangsure mantan bingung. Mangkat maning Pak. Akhirnya kesuh mangkat maning. 6 bulan ra beli. Barang beli gawah bojo maning. Alhamdulillah. Masya Allah. Swarga ngarep jajal karo bojomu iku. Swarga ngarep dhewe mak. Ora ngarep dewek-dewekan, mburi dewek ora patekan ora apa. Lah kita harus bersyukur ya. Kita alhamdulillah. Subhanallah ketika kita baca subhanallah maha suci Allah. Ketika kita baca subhanallah Allah pun senenge. Ketika kita baca subhanallah artinya kita mengakui bahwa Allah maha suci. Kita iki gone kotor. Nggih? Gone kotor. Tapi ora oleh nyawang wong kotor. Ya, ora ana wong apik sing ora duweni masa lalu. Tapi ora ana wong elek sing ora duweni masa depan. Gitu mboten? Nggih. Nah iki subhanallah maha suci Allah. Artinya Allah maha suci berarti aku iki menungso iki nggone kotor. Mripat tangi turu metu apane? Ciloe nang jero kuping iki kuning-kuning emas apa perak? Jero kuping emas apa perak? Opok ya. Iku nek garing nek delewer. Lah, kuwi masalah. Ganteng-gantenge wong pagutan ya, sak ganteng-gantenge wong Tulagiri didengar nang irunge kuning-kuning emas apa perak? Apa nang irung? Upil, nek garing nek delewer. Lah, wis. Isuk-isuk tangi turu mungguri untuk gedang goreng masalah maneh. Iku emas apa perak? Kabeh emas kuning tapi ora kabeh kuning kuwi emas to. Kabeh apik kuwi beda tapi ora kabeh beda kuwi sik akeh. Ngaji gur pengen ketone beda. Apa-apa gur pengen ketone beda. Nek gur pengen ketone beda, ora usah klamben, ora usah kathokan. Laku wis keton beda. Sih padha aneh kok. Iya. Ngaji mbek sedina rong dina buka 1 buku, 2 buku wis dandane make Rasmul Ulama. Wis buahan, ya, serbuanan. Kupluk wis diudung-udungi serban kaya ban skuter. Gawane tekan padahal iki enom. Wis kakan polah gitu kan. Nek cara kula wis biasa. Nggih. Iki namanya Rasulullah. Ya. Alhamdulillah kita duduk di sini sumal haula alhamdulillah kemudian memuji lagi pada Allah. Ini adalah nikmat yang sangat luar biasa. Karena manusia ini ngambah alam gangsal, sing pertama alam arwah di mana kita mendapatkan perjanjian dari Allah.
Kamu ridho enggak kalau aku ini menjadi Tuhanmu? Raditu billahi robba. Wis ngakoni lah aku karo sampean iki. Bahwa Allah itu Tuhanku. Kamu ridho enggak kalau Muhammad itu menjadi nabimu? Wa Muhammadun nabiyya wa rasul. Ikhlas enggak ridho enggak kalau Islam menjadi agamamu? Wal Islamu dini. Aku ikhlas. Nah, agama itu jadi agama Islam agamaku. Tapi kasunyatane ketika sudah lahir di dunia, kalau kali panjenengan iki malah kelalen karo pangerane, kelalen karo agamane, kelalen karo nabine. Kadang ono sing padha Islame, padha Gusti Allahe, padha nabine Muhammad, tapi padha ngelekne siji karo siji, bid'ah, musyrik, kafir, berapa? Iki zaman penonton dalam Al-Quran disebutkan waqalatil yahudu laisatin nasara ala syai' waqalatin nasara laisatil yahudu ala syai'. Yahudi ngelokne Nasrani, Nasrani ngelokne Yahudi pada dasarnya, pada asalnya itu muasalnya bukan agama. Ku ormas, organisasi yang dipimpin oleh pemimpinnya namanya Yahuda. Dan Nasrani juga bukan agama. Ini suatu ormas yang datang dari desa, dalam kitab Injil disebutkan desa Nazaret. Nah, tapi mereka lebih mencintai organisasinya daripada agama. Nabinya sama, kitabnya sama, membaca kitab yang sama, nabinya sama, mereka saling menyalahkan. Nah, Allah menceritakan semua itu dalam Al-Quran. Orang gendu rasa orang. Tapi kui akan terjadi pada suatu saat. Sekarang wis wujud. Shadaqallah wa shadaqa Rasulullah. Benar dawuh Allah. Podo Islami, agamane podo, pangerane podo, nabine podo, kitabe podo. Tapi saling menyalahkan. Gitu mboten? Saiki aja katut-katut. Musuhane kok bong dupa, musyrik ku nang ati. Ketika di hati kono mau ada keyakinan, ada kekuatan yang datang selain dari Allah, ada keyakinan ada yang bisa menyembuhkan selain dari Allah, ada keyakinan bahwa ada yang bisa mengangkat derajate selain dari Allah. Ini namanya musyrik. Nonton itu. Nanti mudun alam arwah, alam kandungan, terus metu alam dunia, nantinya alam barzah dan alam akhirat. Setelah di dunia nanti alam barzah, alam pemisah antara dunia dan akhir, transit di sini. Lho le panjenengan. Ketika kula kali panjenengan dunya kono mau amale ape, apa jeneng kuburan di roto tambiriyatil jinan, taman-taman surga. Tapi ketika kula kali panjenengan amale elek, menjadi khufratan min khufarin niron. Ini. Terus nanti di mahsyar, setelah di barzah dibangunkan ada namanya yaumul ba'ts, di mana kita dibangkitkan dari alam kubur sesuai amal-amal kita. Amalnya baik tentunya bangkit dari kubur baik, amalnya jelek tentunya seimbang dengan amalnya bangkit dari kubur terlihat jelek. Setelah itu digiring ke roro mahsyar, yaumul mahsyar, digiring di situ padang nentang dus kursang, ombone romo putih warnane, srengenge didone karo Gusti Allah, panase ora umum. Terus nanti digiring lagi ada namanya yaumul mizan, di mana amal kita ditimbang, ya, ditimbang. Ki walaupun secilike semut budak, secilike biji sawi, tidak ada amal yang terlewatkan. Semuanya akan ditimbang. Orang ceritanya sing kaya nang kana dene ora ketimbang ya, ora ono ceritane. Beda timbangane karo semono ku sing ngontrol timbangane sapa? Malaikat langsung. Setelah itu nanti yaumul hisab. Di sini kita dihisab semuanya. Sehingga pernah ada seorang anak dan ibu ini di depan supermarket. Si anak ibu ini orang miskin. Anak ngomong sama ibunya, "Bu, kenapa kita jadi orang miskin? Rasanya susah." Enak. Hidup di dunia ini seperti kita melihat keadaan ayat di sini. Itu orang yang masuk ke supermarket, ketika dia mengambil sepotong buah roti, dia keluar harus membayar dengan seharga sepotong buah
roti. Ketika dia masuk membawa sekeranjang perbelanjaan, maka dia keluar harus membayar dengan harga sekeranjang perbelanjaan. Ketika dia keluar tidak membawa apa-apa, maka dia tidak akan ditanya dan tidak akan disuruh membayar. Begitulah kita kehidupan di dunia. Nanti nek kakan bandane engko kakan pitakon. Nek ngono berarti penak dadi orang duwe nggih. Bingung sampean. Langsung sugih hal ibadah. Lho penak temen nggih. Wong kadang diwisuki dadi kelalaian. Kadang ketika kita diberi kabeh kecukupan, awak sehat, duitnya akeh, ya, kita menjadi orang yang lupa pada Allah, seolah tidak mempunyai Tuhan. Tapi ketika kita diuji dengan beberapa ujian sakit, ujian materi dan lain keluarga dan lain sebagainya, kita menjadi seorang yang taat ibadah, ahli ibadah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah Gusti. Tapi ketika rezeki sudah dikasihkan, kita lupa pada Tuhan seperti orang yang tidak mempunyai Tuhan. Dua Ibnu Athaillah Al-Iskandari dalam kitab Hikamnya disebutkan, barang siapa rezeki, kenikmatan semua sudah dikasih oleh Allah, tapi orang ini kok menjauh dari Allah, maka akan ditarik, digeret dengan rantainya Allah. Mahwa rantainya Allah? Apa itu rantainya Allah? Rantainya adalah cobaan, ujian yang bertubi-tubi, sehingga nanti benar-benar dia sujud di hadapan Allah. Dan Allah lebih bangga melihat hambanya yang dia merasa kotor, merasa berdosa karena maksiatnya. Maksiat yang membuatmu merasa hina di hadapan Allah, ini lebih baik daripada ibadahmu yang membuatmu sombong. Saya ulangi lagi, maksiatmu yang membuatmu merasa hina dan kotor di hadapan Allah, ini lebih baik menurut Allah daripada ibadahmu yang membuatmu sombong, merasa ibadahmu sudah lebih baik daripada orang lain. Ini buatan. Karena tingkatan kita itu sekarang tuh sama. Dawe jeung Nabi ubudullah, ya. Sembahlah Allah sehingga kau sampai melihat Allah. Ketika tidak bisa melihat, maka seakan-akan melihat Allah. Ketika kau tidak bisa, seakan-akan fa'lam bi annallaha yaraka. Ketahuilah bahwa Allah itu melihat. Tingkatan kita itu sama, ya. Pengen nang kene iki sama. Yakin bahwa Allah itu melihat. Ibadahnya, amalnya atau ibadahnya orang syariat namanya ibadah. Ibadahnya orang torekot namanya ubudiyah. Ibadahnya orang hakikat namanya ubudah. Ibadahnya orang syariat ini melakukan amal soleh, baca Al-Quran, sholat, puasa, haji dan lain sebagainya, arep-arepane engko nyong mlebu swarga. Nono bidadarine sing sembleho, ayune ora umum, ora tau ngentut, ora tau watuk be ora tau, sing putih ora umum, sehingga nek ngombe kopi keton ngidine banyu wis bayangno kuwi bae. Nang swarga ana bengawane susu, bengawan madu, anggur. Nyong nang dunya tau ngombe anggur pisan becap orang tua klenger. Lho nang kono anggure masyaallah. Nyong mangan anggur nek aki kon pengajian tok, nyong ora tau tuku anggur. Bayangane iki kenikmatan surga. Dan ingin lari dari neraka. Ini namanya ibadah. Wong syariat. Pengen mlebu swarga panggonane nikmat sing abadi, pengen mlayu teko neraka sing gone siksa sing abadi. Yang kedua ibadah wong thariqah, jenenge ubudiyah. Ki ibadah jadi antaksidahu. Dalam ibadah tersebut yang dituju hanya Allah. Jadi nek syariat lagi sholat Allahu Akbar, mulai takbir nganti salam, ki kalingan warna-warna. Ya, kalingan warna. Korek, tegesan, sandal, keliru kelingan kabeh, pacul, arit, guaman, wis kabeh mlebu nang sholat. Jadi sholat iki mulai akbar nganti Allahu Akbar nganti rampung kaya pasar, kabeh mlebu. Kono syariat artine dalan sing apa, kono historikoh beda meneh antaksidahu. Oh, antak budahu, yang kedua thariqah antaksidahu. Beda meneh engko nek wis
hakikat. Sehingga sholat kemarin ada 4,